Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi rekke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG YT. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol, hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-li lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp rekke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men, Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimde men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisine aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende другие bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men anglichelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına rekke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. И jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken rekke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi Repke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Ol jerde UC servisimiz hám bar. Prag boladı hár kúni bizde. Sol jerge, Telegram kanalǵa login, parol hámmesi sol jerge taslanadı, doslar, Telegram kanalımızǵa. Jáne de bul jerde meniń partnyorskiy YouTube kanalım bar, doslar. Extra Action Gaming degen. Hár kúni saat 21:00de prag boladı ol kanalda. Ol pragta Qaraqalpaqstannıń hámme komandaları qatnasıp, hár kúni UC-li jáne de RP-lı lobbilar, praglar boladı sol kanalda, Extra Action Gaming kanalında. Sol kanalǵa da ótip, aǵza bolıp qoyıwıńızdı iltimas eter edim. Hámmeńizge raxmet, doslar. Usı videonı keń, úlken qılıp repke shıǵarıp, Quda qálese, PUBG Mobileǵa jetip barıwına shekem járdem berseńiz, men sizlerden úlken minnetdar bolaman. Sizler menen Seza PUBG M kanalı boldı. Hámmeńizge raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Assalawma áleykum bárshege, doslar. Bul men Seza PUBG M. Usı videorolikti ótkizip jibermesten aqırına shekem kóriwińizdi iltimas eter edim. Sebebi házirgi waqıtta global problema. Biz 3-4 jıldan beri PUBG Mobile oyının oynaymız, biraq ta Qaraqalpaqstannıń bayraǵı joq. Sol bayraqtı PUBG Mobileǵa kiritiw maqsetinde men usı videorolikti tayarladım. Bul videoroligimmen men ne demekshimen? Men PUBG Mobiledıń járdem servisinde aldın jazǵan waqtımda mennen videorolik soradı. Bilmeymen, qanday videorolik soraǵanın, sol sebepten de usı videorolik tayarlawdı ózime maqset ettim. PUBG Mobileǵa qanday qılıp ózimizdiń Qaraqalpaqstan bayraǵın qostırsaq boladı? Onıń ushın biz nastroyka bóliminen otchyot bólimine kirip, tómende drugiy bólimin tańlap, sol jerge jazamız. Men inglizshelep jazdım, dep jazdım: "Assalawma áleykum, oyınǵa Qaraqalpaqstan bayraǵın qosıwıńızdı iltimas etemen. Men óz bayraǵımnıń astında oynawdı qáleymen", dep jazıp kettim. Keyin usı videonı men TikTokqa jáne Instagramǵa, hámme platformalarǵa salaman. Sol jerde sizlerdiń qollap-quwatlawlarıńız menen birge PUBG Mobiledı otmetkelep, sol kommentariyasına repke shıǵarsaq, usı video PUBG Mobileǵa shekem jetip barsa, Quda qálese, keyingi sezonnan baslap Qaraqalpaqstannıń bayraǵın qosadı degen men úmittemen. Usı tayarlap atqan videomdı men Instagramǵa salaman. Instagramǵa kirip, PUBG Mobiledı kommentariyaǵa otmetkelep ketseńiz, solarǵa tezirek jetip baradı. I jáne de usı videonı TikTokta ilajı barınsha úlken repke shıǵarıwımız kerek, doslar. Sebebi repke shıqpasa, bul PUBG Mobileǵa jetip barmasa, bul video olarǵa jetip barmasa, bayraq, Qaraqalpaqstannıń bayraǵı kiritilmeydi dep oylayman, menimshe. Házir men ózimniń Instagram akkauntımdı kórsetip ótemen. Keza PUBG Eta. Usı jerge salaman usı videonı, sol jerden kommentariyasına otmetkelep ketseńiz, barınsha teziraq maqsetimizge erisemiz, doslar. Jáne de hár kúni YouTube kanalımızda saat 21:00de strim boladı, doslar. Hámmeńizdi kútip qalaman sol jerde. Kanalǵa aǵza bolıp, layk basıp, podpiska basıp, bizdi qollap-quwatlap otırsańız, Quda qálese, usı Qaraqalpaqstandı joqarı jaqlarǵa kóteremiz degen úmittemen. Jáne de bizdiń Telegram kanalımızǵa da aǵza bolıp qoysańız boladı, doslar. Так, bárshege assalawma áleykum, aǵayinler. Qalaysızlar, amansızlar ma? Al, Prag, Newyorkli stream. Barlıǵı baslandı. Prag bolsa baslanıwǵa jaqın. Qalaysızlar, jaqsı jetip keldińler me? Как, saat 10. Búgin kesh basladıq. 1 saat. Eba. Так. Давайте, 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 baslap taslayıq, jigitler. Давайте, 50 qılıp jibereyik, qáne, boldı, 40 layk. И sizler endi kirip atırsızlar, da, endi kirip bolıp, bizdi kútip atqanlarıńız bar. Da, baslansın, baslansın dep, ya. Jigitler, давайте, layklardı basıp, basıp taslayıq. Это Prag и kúndelikli stream. 50 boladı, jigitler. Kettik startqa. Это ID paroldi sırá taslap jibere joqpız, jigitler. Это búgin óz ornımızdamız. Da, kútip qalıpsızlar. Úzirli bolsın. Давайте, ózi layk sanaǵandı jaqsı kóremiz ǵoy. 41 boldı. Ózi barmaq penen sanawǵa bolatın layk bolıp atırıptı, jigitler, házirde. Sol aralıqtan shıǵıp ketiwimiz kerek. Da, 1000 bolsaq, это как, 1000 laykti jıynay alsaq, hár strimde, sol waqıtlarǵa qashan jetip keledi ekenbiz? Ózi sanawǵa úlgere almaymız ǵoy. Da, layk, podpiska, kanalǵa aǵza bolıń, jigitler, tuwra. Ебать, qalay, jigitler, dawıs qalay, jaqsı ma? 2K stream, jigitler, yaǵnıy Full HD stream, sonday rejimge óttik. Нормально ma? 1080 emes, это как, Qaraqalpaqstanda birinshi márte 1440 razmerdegi qaraqalpaqsha stream, jigitler. Shıqtıq, aqır-aqıbet. 4Kǵa da shıǵayıq pa? 4Kǵa da shıǵara alamız, даже. Házirshe 2Kda júre bereyik. Qanday deysiz? Assalawma áleykum, bárshege, áleykum assalam. Что там? Usmanov bolıp keldi, Aynazar. Aynazar, zor jigitler. Da. Da, erteńgi turnirge tayarlıq ǵoy. Barlıq zatlar tayın, jigitler. Просто так, mıyaqtan grafikanı bir kúsheyteyik, kúsheytip kóreyikshi dep. Másirge. Boldı, boldı, jigitler, men sizlerdiń kelgen ekenińizdi bárin kórdim. Da, ID parol taslandı. Kire beremiz. 22:12 emes, endi waqıtqa qaramańlar. Давайте, давайте, kiremiz, boldı. ID parol taslandı. Давайте, тренироваться etsek, dem bermesek bolma, tınbay isleymiz, jigitler. Turnir erteń da, jigitler, turnir erteń boladı. Soǵan tayarlanıwımız kerek, búgingi oyınlar menen, jigitler. Dárejeńizdi bilip alıwıńız kerek. Jigitler, erteń bolǵanda, короче, registraciyanı tawısıp alayıq. Erteń juwmaq aytıladı, bolmasa jáne bir kún sozıwı múmkin endi. Bári zattı ayta bermeymiz, jigitler. Erteń bolsa erteń dep ne qılmańlar. CapCut chat erteń berile me? Endi hámme zat, jigitler, registraciya tawsılǵannan beriledi ǵoy. Máselen, odan keyin házirden baslap gruppaǵa bólip taslasa qızıq qalmaydı ǵoy. Hámme birdey xabar tabıw kerek, hámme birdey waqıtta xabardar bolıw kerek. Hámme teń deysizler, jigitler. Это ne desek boladı? И mınaw da kettik. Просто так. Komanda kóp kerek, ele hám, jigitler, ele hám kóp kerek. Óte berińler. Ele hám birewler menen juwap jaza alıp atqan joqpız. Kórip tursızlar ǵoy, kesh baslaǵanımızǵa qarap. Bizlerdiń qaraqalpaqlar postoyanno, jigitler, keshigip júremiz ǵoy, sol ǵoy. Meni qattı oylandırıp turǵanı. Sol oylasıwımız kerek sizler menen. Давайте, давайте, jigitler. Basıp taslayıq. Házirgi ne priz qoyılıp atırıptı? Priz joq ulıwma, jigitler. Sebebi turnirge tayarlanıp atırmız. Raxim Joltaev, hesh qanday priz summa joq. Sebebi prizdiń bári turnirde, jigitler. Besplatnıy turnirge qatnasıw. Prizovıy summa 800 mıń som, jigitler. Da, házirshe Qaraqalpaqstanda eń úlken summa, jigitler. Это ещё и бесплатно. Quday qálese, ósemiz. Túsirmeymiz summanı, Quday qálese, kem qılmaymız. Óssek, ósemiz, jigitler. Prizovıy summa hár turnirden turnirge sayın ósip baradı. Dep bári oylanǵan. 5 minut qaldı, aǵayinler. 5 minut, 22:10. Búgin 2K разрешениеge óttik ǵoy, jigitler. Strimniń kachestvosı jáne ósti ǵoy, jigitler. Soǵan давайте нормальный layklardı gúmbirletip taslayıq búgin. Olay qalay qatnasamız, Ómirbay? Это как, Ómirbay Embergenov? Sizge ne qansharman? Sizge Telegramǵa taslap qoyıppan, adaspasam, jańa Telegramda atıńızdı kórip qoyayın. Mına Telegram kanal, как, házir bizlerdiń bot, Nike bot etip taslap beredi sizlerge. Da, Qaraqalpaqstan. Jigitler, kiresizler, buǵan qalay qatnasqanda? Ózimizdiń kanal, shetten hesh qanday sponsorstvo, hesh qanday joq, jigitler. Ózimizdiń kanalǵa tek aǵza bolıp qoyasız, boldı, sol ishinde bári bar. Ya, odan keyin skrin taslaysızlar, hár bir igroktan именно bir menejer, ya bolmasa ózine isengen bir komandadan birewi shıǵıp, komandası registraciyadan ótip qoyadı. Kanallarǵa aǵza bolǵan haqqında skrinshot kerek. Sebebi ol ózińizdiń juwapkershiligińiz boladı, ózińizge tiyisli, aǵayinler. ID aytıp jiber, ID joqarıda qoyıptı ǵoy, á? Как, kirip atqanlar kirip atırıptı. Bizlerdiń aǵaylar tez jazıp taslaydı, sodan keyin kórinbey qaladı ǵoy. Давайте, kiriń, kiriń, kiriń. Да, давай, full поддержка, аха. Komandanıń barlıq aǵzasınan skrinshot kerek, sebebi erteń birewi keledi, bári meniń komandam tayın, anaw tayın, mınaw tayın, meniń komandam bári bar, bratan, boldı, boldı deysizler da, jigitler. A erteń turnir gezinde igrogıń qayaqta dese, jumıs shıǵıp qaldı deysizler. Onday zat bolmaydı, ol как barlıq kanallar aǵza boladı, и потом ózinen de bir juwapkershilik payda bolıp, e, mıyaqta mınanday kanal bar eken ǵoy, mıyaqta mınanday jańalıq bar eken ǵoy dep qarap otıradı. И sol gezde ózińizdiń hámme igroklarıńızǵa juwapkershilik bolıp, tayın otırasızlar, ózińizge qayta jaqsı boladı. Sonıń ushın skrinshot, jigitler. Bolmasa hesh qanday shárt joq ǵoy. Qarap otırasız, shıtıraq etesiz, qarap otırasız, shıtıraq etesiz, bolǵanı ǵoy. 1 minut ta waqtıńız ketpeydi. Sodan jaqsı, jigitler. Hámmege áwmet, давайте, jigitler, kiremiz. Ne? Как? Так, start. Baslawımız kerek, 79 jetedi. Qalǵanları uyıqlap otırıptı ǵoy. Killer úzir, á? Hunterlerde adam bir. Qashan kiyik etemiz, jigitler? Как bizlerge barlıq igroklarımızdıń kewli qádirli, biraq degen menen de, turnir jaqın, soǵan tekleri birdey bolıw kerek. Tekleri birdey bar, ózim, короче, úshew birdey bolǵanda ǵana qalǵan igroktı shıǵara alamız, eger aytsa. Bizlerdiń igroklar bar dese, jigitler. Mine, TX bári bar. Давайте, jigitler, bárshege áwmet. Oǵıraq, 22:20 da basayıq. 22:19 boldı, 1 minut shans. 89 igrok házirde. 90. 100 bola alamız ba? 100 bolamız arqayın. Sonıń ushın kútpey turayıq dep. Sizlerge áwmet, jumıslar, raxmet. Tabıs, raxmet, jigitler. От души. Tak, 93 boldı, ya, 22:20. Даже 5 minut keyin basladıq, jigitler. Onday jaǵday hesh bolǵan joq edi. Tak, go start, jigitler. Да, давайте. Murat, mına jerde otırsaq bola ma? Boladı. Arqayın. Boladı. Murat, mınanı buradan ortadan donat etip atır. Donater degen joq qoy. Álixan tanıysıń ǵoy, sen hám kelistirip qırıldırayın dep tursań ǵoy. Давай, jigitler, match baslanıwǵa jaqın. Так, aǵayinler. Давайте это. Kayf etip prag oynayıq. Так. Kim bul? NKK, Ájime, Sherzad, Sherzod da. NKK. Opa. Opa, ha. Minus. NKK. Jaqsı. Sher. Karlo, Ótkir, King. Aha. Dawamlı kóremiz be, dawamlı. 18 komanda, 56 igrok. Demek, zona sırtında igroklarmız da, álbette. MKZ, RK. Aha, Abdusalam. И bul jaqta VIP Usmonov, Night igroklarına qarsı ózi jalǵız. Давайте, jigitler, qollap otırmız. Brat, bir turnir bir kúnge qaldı ma? Yaq, turnir ele bir kún qalǵan joq. Erteń azanda aytamız. Anaw mınaw bárin rezultat aytıp taslaymız. Ya bolmasa bir kúnge qaldıramız. И как, onday azanda aytadı bári, Quday qálese. Bizlerge jáne de komanda kerek finalǵa. Finalda это kúshli qılıwımız kerek, jigitler. Finalda, jigitler, kúshli miyman bar. Вообще так. Mirovoyda birinshi orındaǵı komanda, jigitler. Ещё keshe Altı talantta hám qarap kórseńizler, именно sol komanda Qazaqstan dep jazıp qoyǵan, sol Titan komandası. D. Nurtas, Region, Lizo, Killer. Sol komanda miyman boladı, aǵayinler. Sol ushın нормальный так как oynayıq qáne. Либо durıslap qoy, durıs, либо друзья taslap qoya almaysız ba? Senrek, Scarlett. Ya, papa taslaǵan Senrek. Durıslap kór. Túsinbedim. Senator, ey, senator, ey. Чё там? Ваня, Janbek. Aha. Sabir. Monster. Da, qoymaydı, qoymaydı. Yaqshı, uslap tursań. Ay, tóredi. Qata beredi ǵoy, jigitler. Как? Ey. Mırtqa atqan, yaqshı ma? Kettiń be? Так, 95. Voy, nok. Farik, Ruslan, Quralbay, Queen. Ya, так, biziń strim, как, jigitler, bizlerdiń strim. Что там, grafika, uyıqlap qalayın dep atqan grafika bolıp atır eken ǵoy, aytpasızlar ma? Bári zat tuwrılawǵa boladı, jigitler. Mınanı kóbeyt, mınanı az, mınanı mınanday bolıp atır dep aytsańızlar, bárin islewge boladı, jigitler. Grafika mınandaylaw dep, jigitler, aytsańızlar. Birge. Zor bolatın edi. Uyıqlap atqan grafika bolıp atır eken ǵoy. Как, давайте chattı jandırıp taslaymız, jigitler. Qosılaman, Nika, qosıla beriń, jigitler. Oyna. Oyna. Так. Давай. Да, Ruslan. Чё за, ey? Quralbay jalǵız qaldı ma? Yaq, komandalası bar. Endi yaq. Yaq, Quralbay aldı oyna. Так, jáne bir komandalası bar edi, 15-komandadan. Да, olardıń da komandalası bar. Olardıń da komandalası bar. Qońırat Esport ta keldi. BK. Bári nok. Monster BK jaqsı. Tanıyman. MKZ. Rustem. Xirosima, Aynazar. K. Monster keliwde, 95 igrok i MKZ igrokları. Да. Monster, bul jer faytta eskeristi. Everest, Qońırat Esports. Что там? Класс. Ебать. Ярко. Страх, KK. Unite penen birge Beka, Respect, Shoxa. Tokio. Ебать. Да, jigitler. Бля, сексуальный nikler kirip ketti ǵoy. Bárin joq qılamız ǵoy. Ya, sol atın aytıp oqısa, jigitler, ózleri uyaladı bar ǵoy. RK da jaqsı poziciya. Bári joqarıda oynap atırıptı. Tómendegiler endi keledi. Everest! Hunterlerge qarsı. Da, bul da zona kiriwge basıp urdı. Как Aynazar. 13 komanda, 34 igrok. Jaqsı. Qoy. Bir neshe komanda ortasında. Sóyles komandası. Qoy. Как Farik pa? Kim minus bolıp ketti? Túsinbey qaldıq ta, jigitler, bul jerde. Everest! Da, Farik minus bolǵan sıyaqlı. Sherzat, NKK. Чё там? Sherzat. Xanterler jawıp tasladı ǵoy. De, jigitler, biz bilmegen igroklar da bar eken. Házir bir jaǵdaylar bar. Tak, mına. Monster. RK. Bul jaqta Night. Altı komandamız igrok. Barlıǵı zonada. Everest da salatqan joq. Bir ózi. Parvoyi pálek. Night igrokları. Everest, de, bir búldireyin dep júripti. Qońırat Esport, yaǵnıy óziniń komandası. I-95 igrokları. Monster. Night. Shoxa. Biraq, BK display. Ulıǵbek. Everest. NKK. Aha. Ken. Eko. Iy, qayaqqa jatır? Everest, ya, burada tur ǵoy. Beka bar. Молот. Ya, qanı. Minus. Sher, bul jaqta kúyip pisip atır ǵoy. Tak, 21-komanda. Sher. NKK, Night, 95, eloklar zonanı iyelewge háreket etip otırıptı. Tak, basım isteyjaq Night elokları. Play. Play. PJ. Erlan, átteń. Sher. Karlo. Night. Beka, Display, Shoxa, Strach. Tak, jeti kill, ya. NKK. Úsh komanda, segiz igrok. NKK dan úsh igrok, Night tan úsh igrok. Eki. Ya, Hajime. Úshke úsh. Da, Nighttan bir nok bolǵanı menen, jaqsı poziciyadalar. Da, kúshler teń. Night. Birin-birin qıynap atırıptı, NKK menen Night. Kúshler teń, jigitler, házirshe. Bir nok bar sebebi Nightта. Sherzat basın ótkizejaq, da. Molot ele haqqında bir zat sıńǵıtsa, óz. Bul jerde ashıq islewge boladı. Molot, granata, da. Birinshi sanı. Jańa turǵızǵan igrok. I ekinshi nok. Uluǵbek. Endi Display. Jalǵız úmiti Nighttıń. Ne, Sherzat nok. Ебать. Night alıp ketti. Tak, Night igrokları. Beka, Display, Strach, Shoxa. Yaǵnıy ózbek igroklar jerde. Tórt, segiz, bir. Как 10 kill. Yaman emes. Top ekide NKK. NKK da jaqsı oyın kórsetti. 13 kill. 13 kill menen top eki. Sherzat, Kajime, Sherzat, Uluǵbek, jaqsı. Sher, King, Ótkir, Karlo. Bes kill menen 95 region. I top tórtte Quant, Sola, Tomi, Erlan. Erlan 14 kill. I Monster, Beka, Donater, Legend. 95, как 16 kill, yaman emes. Altıda Kurat Esports. Как altı kill Everesttiń ózinen. Tak, Jagger, Joker, Arado, aha. Tórt kill. Yarko 15, úsh kill. Rustemnen. 95 region, как eki kill. Qarapay bar eken, NKS top 10da úsh kill. Hunterler top 11de altı kill. Alfa top 12de nol. Segiz killlar. Nortas, Lizor, region nol. SF Esports tórt kill. Unix, KN, DBK nol. Top 16 jigitlerimiz nol kill, top 17de VIP nol kill. Enix, как, altı kill. Aha, top 17de Experience, top 19da úsh kill, top 20da KS, RD, K nol, Turak Boys top 21de 0 kill. KS RS top 22de 0 kill. Halil kak 23te 0. 24te Arix 2 kill. DS TNX XS 0 kill. Night, yaǵnıy KK. Night kak 10 kill. Jaman emes. Короче, Город Esport Everest 6 kill. Eń kóp kill qılǵan игрок KK Strach, eń jaqsı игрок и Night Replay. Eń aqırǵı killda komandasın top alıp berildi. Jaqsı oyın kórsetti. Молодец. Давайте, jigitler, layklar sanın 80 qılıp taslayıq qáne. Aktiv bolayıq búgin. Так, это нормальный, eń jaqsı oyınlarımızdı kórsetiwimiz kerek keyingi matchtıń ózinde. Давайте, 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 jigitler, 80 qılıp taslaymız. И bar keyingi match. Давайте, layk hámme jigitler. Taǵı boladı. Brat, KLlar, bir komanda KLlarǵa qosılǵanlardı kick qıl. Ay, jigitler, hesh kim kick qıla almaymız. Biraq teklerińiz birdey bolıp, basqa sizlerge noname igroklar kirip qalsa, kick qılıwımız múmkin endi. Sizler talap etseńizler. Sizler kirip, erterek kirip bolsańızlar. Bárinen, jigitler, barlıǵı da oynaw kerek igroklarımızdıń. Bári de qádirli. ID parol qayerde bereseń? Usı jerde ǵoy. Házir ID parol beremen, ya, сразу, ya. Jigitler, как? Давайте. Tayınsızlar ma? Nik, avatarka barlıǵı birdey, KLlar. Boldı, jigitler. Avatarkalarıńızdıń barlıǵın birdey qılsańız, ещё Qaraqalpaqstannıń bayraǵınan biriktirip jiberseńizler, это zor boladı, jigitler, bul. Ayırıp jiberesizler ǵoy. Давайте, как, layklar sanın 90 qılıp jibereyik, это kóp zat soramaymız sizlerden. Odan keyingi match bar ǵoy, jigitler. Usı match tawsıladı ǵoy. Сразу reyd qılamız, ya, bul jaqlarǵa. Qaraqalpaqstannan umıttırmay, как, bir shetten tanıtayıq hár strimde, jigitler. Это как, hámme jaqqa basıp alamız. Ásten birge beremiz, sóytip. Shıńǵısxan taktikasın qollaymız ǵoy. Men sizlerge biraq házir ID beremen, ya, сразу, ya. Tayınsızlar ma? Soń layktı 90-aq qılmay-aq qoyıń, aǵayinler. Просто так, keyingi matchta reyd qılayıq hámmemiz birge, qaraqalpaqlar, jigitler. Usıdan keyingi match. Házir matchtı oynaymız házir. Kelistik ǵoy. Men sizlerge ID сразу ashıp beremen onda. Ashıp bersem, birew kóredi, birew kóre almay qaladı. Oǵan ǵana jazıp jibereyin, jigitler. Reydqa sharshamaymız ǵoy, boldı, jigitler. От души. Mına, jazıp atırman, ya. Tak, waqıtqa qaramańlar, jigitler. Waqıtqa ulıwma qaramańlar. Eba, ID tasladı. Keliskenimizdey keyingi matchta, jigitler, hámmemiz birigip reyd qılıp jibereyik, ya. Давайте, hámme layk, jigitler. Da, layk basıp otırsańızlar, jigitler, barlıǵıńız qollap atqanıńızdıń belgisi. Как, aǵa, búgin turnirde Qaraqalpaqstan neshinshi orındı alıp qayttı? Aǵa, búgin turnirde Qaraqalpaqstan? A, bilmeymen, jigitler, kim barǵanın da bilmeymen. Это, блядь, men, jigitler, aytatınım bar ǵoy. Sonday mámlekettiń anday ne zatları bar ǵoy, turnirler bar ǵoy. Ózleriniń tanısın shıǵaradı, bolǵanı, jigitler, basqa hesh zat emes, bar ǵoy. Máselen, kimniń xabarı bar sol Qaraqalpaqstanda bolǵan turnirde? Hesh kimniń xabarı joq. Men xabar tawdım, ol ótip ketkennen keyin xabar tawdım, jigitler. Tawsılıp bolıp edi. Ya, olarǵa ne kerek? Ózleriniń tanıs-bilis, и onaǵan komandanı tabadı, и turnir ótkizip jiberedi, ózlerine ózleri. Oy, súwret, anaw-mınaw túsip jiberedi, boldı, jigitler. Постоянно sol komandalar qatnasadı. Hesh zat aytpaydı. Mına jaqta degen komanda degen tıǵılıp atır ǵoy. O turnirler esap emes, ózlerimizge qızıq, jigitler. Ne qılsań, ol mayda-shúyde, haypı bar, hámmesi. Hayp ushın qılatın zatlar, jigitler, bári. Bizlerge ne kerek emes, jigitler. Bizler, как мировой reytingtegi komandalardı shaqıramız izbe-iz, ya. Bilip otırman ǵoy, Ózbekstan chempionatı dep. Ózbekstan chempionatına uqsamadı ol maǵan, jigitler. Sizler ushın, это, мировой turnirde birinshi orında turǵan Titan keledi, jigitler, turnirǵa. Нахуй qılasız Ózbekstan chempionatın, jigitler? Mine sizlerge ósesizler sodan keyin. Давайте, jigitler, ózińizdi ózińiz sıylaytın waqıt keldi ǵoy. Qáte ma? Titan, jigitler, chempion boldı aqırǵı turnirde, вообще так. Ещё keshe Altı Talant и óziniń PUBGdıń ózinde onlayn bolǵan turnirde jáne chempion boldı keshegi strimde, kórgen bolsańızlar. Qazaqstan, это как, давайте, jigitler, давай dep turıptı, buǵana. Kelemiz dep turıptı, jigitler. Ha, это мировой turnirdegi, мировой reytingtegi komandalardı bárin shaqırıp, áste bir jerden shaqıra bersek, jigitler. Odan keyin нормальный boladı barlıǵı. Sirá qosıwǵa májbúr boladı. Sizler мировой reytingtegi komandalar menen ásten bir shetten oynap shıqsaq, sizlerdiń de dárejeńiz ósedi, sizler de нормальный rezultat kórsetip baslaysızlar. Sonıń ushın házirden baslap нормальный avatarka shıqpay-aq qoysın, jigitler. Qızıq emes. Нормальный hár qaysıńızdıń bayraǵıńız, nende, avatarkańızda, qádimgi logotipińizde Qaraqalpaqstan bayraǵı tursın, yaqshı ma, jigitler?